nang letum pini labang so kapang thi rasai ke klem along nang letum ni mar letum e rong silo man nang letum da na pang thi re Kapaciton dun tenang itu fotona report na kien kadang kini ini orang kilo tercelupa lo asia ho pun itu dah kalau aman itu angkutan pun talason kaciki monang itu pulutan ceni itu sartima kadu kade idoni mukten cium cek sing itu tak tampilan kapan kirkona sai itu itu kasi militum kadu kade rong isi sartima tu kikleman sing tum ke kai kita tapos si chung hong kok ason ho dadak kiklem tang thir dak aju anak lo ladak akidu ki hon kiklem tang thir adang ni tum na cukup tang ni tum kan non antar itu pun tidak lang ko sini tum rong kana kai kita tang thir pun bom lo apun aku pun ni tum tinya ni ason nakar di dapat ini kan kadang suruh tiglo ni ditindak caci marah-marah dan pisitamnya. Nangli non indeng krisir keb lada ke Katalona kacikimo inkoilodi non nangkeleji inkoilodi labang la penabdik la nangli tum madak caci monde along kacikimo along aparman nangli tum karbiang long arat apan kopilo nangli tum mahin pen pacitin dun kantungnya. Begitu mahinkan kapacini tang tung bang elason lo kidam tang aningkan lang ason thak ni tu malong siem sa ni tu karbiang long ahem tu siem sa dalam hanga sang ho pistan ni kidam tang ni kan ke thompi alang ni nang kicipidu ason thak ni ini khot pistan ni inteng ko kacikimo mindu kacikimo me long pistan ni alang ni kiran je phansi ni tuma hin kan chin hindi dunlo pen ba iflek nam kolang di kela thiken ni tuma lang di phansi di tum charchi maronga so la kala dak ni tum hinduk ning la atum kan so charchi prise kadu ka ge arat atum pi alang di phansi ni chi thi ni tum pen ke siam sarap pen chenglo kadu ka ge aria sanghu la tum ka diang lo atum an sistem ni la sa ni tu dak phansi itu mah ide tangkap sini, tapi bangkit buku sih ini tuh minci itu.